Tinan ne'e estudante rihun ida atus ualu resin mak la pasa iha ezame nasionál. Ministra Edukasaun no Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál hateten, estudante finalista ne'ebé mak tuir ezame nasionál iha tinan 2025, husi ensinu báziku to'o ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál, hamutuk rihun 50 resin, husi númeru ne'e estudante rihun ida atus ualu resin mak la pasa iha ezame nasionál. Tuir governante ne'e, estudante ne'ebé mak la pasa iha ezame nasionál, la'ós husi estudante sira ne'ebé mak la tuir ezame nasionál, maibé estudante hirak ne'e tuir duni ezame nasionál mak la pasa. Verificando-se que 740 alunos não participaram neste processo, o que reflete uma elevada taxa de participação em todos os níveis de ensino. Os resultados obtidos demonstram que a maioria dos alunos cumpriu satisfatoriamente os critérios de aprovação, encontrando-se os mesmos distribuição da seguinte forma: ensino básico, 25.120 alunos aprovados, 97%, 97,52%, 740 não aprovados, 2,48% não aprovados. Ensino secundário geral, 23.486 alunos aprovados, 96,82%, 444 não aprovados, 1,86%. Ensino secundário técnico vocacional, totalidade de 3.441 alunos aprovados, 100%. Ensino recorrente, 353 alunos aprovados, 91,21%, 34 não aprovados, 8,79%. Ne'e, sira ne'ebé mak tuir ezame, maibé sira-nia valór la preenxe kritérias ne'ebé mak sira atu pasa. Por ezemplu, hanesan ohin valór tenke, valór husi eskola 50%, mais valór ezame nasionál. Dala ruma nivel di'ak iha valór ezame nasionál, maibé nia valór husi eskola bele ladún di'ak. Entaun, dala barak iha públiku mosu pergunta sira hanesan ne'e. Tanba nia iha fórmula ida mak ita uza atu bele halo, atu bele deside bainhira estudante ne'e pasa ka la pasa. Iha valór ezame nasionál, ita haree katak tinan ida-ne'e, kompara ho tinan liubá, valór ne'e, iha ne'e sira hatete dehan média globál ne'e di'ak. Por ezemplu, iha ensinu sekundáriu, iha 38,9 pontos no másimu, maioria sira hetan valór 70. Ho progresu espresivus iha dixiplinas biolojia, jeolojia, kímika, istória, língua portugeza i língua tetun. Apenas iha matemátika i ekonomia i métodus kuantitativus, profesores sira, ita hotu, liuliu Ministériu Edukasaun, ho profesores sira, ho apoiu inan-aman, ho komunidade edukativa tomak, ita tenke fó apoiu maka'as atu nune'e matéria sira ne'ebé maka tinan ida-ne'e sira-nia dezempeñu la di'ak. Tuir dadus Ministériu Edukasaun, estudante ensinu báziku rihun 26 mak tuir ezame nasionál. No husi númeru ne'e, estudante 600 resin mak la pasa iha ezame nasionál, no ensinu sekundáriu jerál, estudante rihun 20 resin mak partisipa ezame nasionál, husi númeru ne'e, estudante 400 resin mak la pasa iha ezame nasionál. Lamberto da Silva, GMN.